Muito boa noite, muito boa tarde e muito bom dia tudo cabo-verdianos spadjadu na tudo kantu do mundo nes fuso horário. N sa faze um vídeo só pa reflexão di mudança di menti di nos komunidadi, prinsipalmenti komunidadi di mudjeris. N kaba di faze un reel gosi li, nhos ta bai na nha pájina privadu, nhos sigi purki nhos ta ba odja txeu informason na un minutu. Ma N sa dizenvolve-l. Mulher kriola ten mau ábitus. Mulher kriola foi mal instruída. I mulher kriola ka kre liberta pa el ten se própi liberdadi i autonomia. Mulher kriola kre vive baxu di omi. Tudu kuza é omen ki ta disidi. Tudu kau ki e bai é omi ki ten ki paga. Tudu ropa ki e odja na butiki ki e ki e sta djuntu ku un amigu o se namoradu bai é omi ki ten ki kunpra. Sapatu é omi ki ten ki kunpra. Mudjeris kriola nhos dexa di da pa vitima. N ka sta li ta dispreza ô minimiza mudjer, nau. N sta minimiza kel mau idukason ki foi dadu na nos kumunidadi. Mudjer kriola é un mulher rika, é un mulher sábia, é un mulher sabi, é un mulher dósi, é un mudjer ki ten briu, é un mudjer xeiu di imajinason. Mas mulher kriola é kriadu na un prizãu, un prizãu sentimental, un prizãu mental y un prizãu spiritual. Purki mulher kriola e ta e ta sai ku un amigu ou irmon ou u ki for, si kre se pai ou se maridu ou u ki for, senpri é inxinadu ki é omi ki debe paga. É pekadu, é eradu. Ami, nha filha, N ten nha filha, só pa nhos ten un izénplu, N ten nha filha, tudu mês el ten se mesada. Mi, nha filha, tudu mês el ten se mesada pamodi el é nha filha, é di meu, nha dinheru é di sel, nha trabadju é di sel. N ka ten txeu, N ka riku, má mi é riku pa u ki el ta odja na mi. N ta manda-l dinheru tudu mês, primeru koza ki N ta fla-l, Sénpri N ta dibati mi ku el es asuntu li. Nu ta fala sobri kamizinha, nu ta fala sobri gravidez, abo bu ka sta trabadja, abo bu ka tene nha filha sta na Kabu Verdi dja ka forma dja termina skola ka ten trabadju, ok, mi ki ta responsabiliza tudu mes dja ten se mesada. N fala li, dinheru ki N ta mandau, ora ki bu ta sai ku bu ku bu amigu o namoradu o u ki for, ma ka tene namoradu, segundu kel ki el fla, ma keli ka kiston. N fla-l, Nunka ka bu spera pa ómi paga-u. Nunka ka bu spera pa ningen injuria-u. Nunka ka bu bende bu alma. Dinheru ki N ta manda-u é pa bu uza, purkê é un dinheru di bo i bu ten ki afirma komu un mudjer. Bu ka ten ki afirma komu un krióla ki ta vive a kusta di ómi. Sénpri tanbê, désdi mininu, désdi kantu nu ta pâpia, sénpri N inkuti-l kel-li na kabésa. I txeu ómi ten medu di nha di nha filha purkê es sabe ki tanbê tudu mês N ten responsabilidadi di di N da-l kel mesada pa nha filha ka sta dipende di ómi. Nton nos kabuverdianu, nos mudjeris é kriadu na menti désdi minina, désdi minininha ki ómi ki ten ki paga tudu kuza. Ómi ki ten ki da-l prezenti, ómi ki ten ki da-l flor, ómi ki ten ki da-l sapatu, ómi ki ten ki da-l purfumi. I mudjer, si krê ta ganha más di ki bo na se menti, e ka sabe ki e ta ganha más di ki bo, e ta e ta bai ta fla si, bo ka ten un prezenti pa bo da-m. Nu ta sai pa un konvíviu, minina ki ta ganha más di ki mi, ten más bon trabadju ki mi, ago mi go ki ta ba paga-l go ta resebe pa o ke? No, no, no. Gentis, ami N ta konselha tudu ómi Ma omi kriolu tanbe é brutu, omi kriolu é un omi ki ka ten, un omi manipulador, é un omi ki ta dispreza nhos, purki ami N ta sta ku bo. Nu ta ba un jantar, anos é amiga, si da-m na kabesa N ta fla, no, bu ta paga bu pratu, ami N ta paga nha pratu. Agora, pur jentileza N pode paga-u, ma ka bu ben prinda na mi, ka bu ben splora. Purki nu ten kel-li. Pur isu ki mudjeris ka ta valorizadu, mudjeris. É pur isu ki ómi ta uza nhos, ómi ta kunpra nhos. El ta atxa ki se da un jantar, ki el leba-u pa un garafa di vinhu, el leba-u pa un diskoteka, el gasta ku bo, bu ta ben kaza, bu ta fika sabe, el gosta di mi. Amor ka sta na kel-la, nau. Amor ka sta na na paga, ken ki ta paga, ken ki ka ta paga, nau. Amor sta na lialdadi, fidelidadi, responsabilidadi, valorizason, respeito, konsiderason. E verdadi. É la ki sta amor. Se bo é un mudjer manipuladera, se bo é un mudjer ki ta aproveita di omi, se bo é un mudjer ki ta vive, ki ta, ki ta, abo, mudjer na no, na menti di nos mudjeris kriolas, mudjeris kriolas, ses, nos, menti di nos mudjer, Es spera pa omi. É omi ki ta disidi tudu kusa. Si e kre sai pa leba un festa, ten ki pergunta omi. Nha namoradu ta txoma-m, Alex, N sta pensa ba un festa. Nau, o sin, mi ki ta disidi si e ta ba festa o ka ta ba festa. Si kre no, nu ta mora dentu di kaza. Mudjeris ten ki para di vivi a kusta di sakrifisiu o di sufrimentu. Di omi o di se konpanheru o maridu o namoradu. Abo e livri, ningen e propriedadi di ningen, ningen e di ningen, ningen e donu di ningen, ningen pertense a ningen. E sinplismenti un akordu ki nu ten. I mudjeris kriola ka sabe keli. Mulheris kriola ka ten liberdadi, anhos e un skrava. Anhos omi ka ta valoriza nhos. I omi ka ta valoriza nhos purki omi ta abuza di nhos frakeza, purki nhos nhos ta submeti baxu di omi. Senpri mulheris, agora N sta ben papia ku nhos pa N inpudera nhos, senpri ora ki bu ta sai, sai ku bu dinheru, ora ku pa, si un omi pagau un sumu, o un vinhu, o un kuza, pagal sugundu bes. Mostra omi ki abo bu pudi sustenta bu kabesa, é la ki omi ta rispetau. Ma bo ora ki bu bai, so bu so ta pidi omi, inda bu ta traze amiga. Mudjer é tanta injénua, mulher kriola é tanta injénua ki es ta sai, inda bo bu ta sai ku el, nhos sai nhos dos. Dispôs e ta ranja ses amiga, la na undi ki nhos sai, bo ki ta paga tudu konta. Quer dizer, e ta uza-u, mulher manipuladora inkonsientimenti, ma é kel-li ki inxinadu. Pur isu ki N ta fla mulher kabuverdianu, pa N papia duru, djenti, nau, N kre pa nhos da, nhos fla-m sin. Si nhos kre pa N fla un palavra duru li, ki é kru, ki é real, nhos, nhos fla-m sin. Nhos skrebe sin, nhos da dedu pa altura, N xobra mudjer dos, dos bafatada na rostu pa nhos pode ben na nhos. Djenti, nhos risponde sin Ô nau, N ta, N ta fla nha mudjer, N ta fla mudjer un kuza kurtu, kurtu ki mudjer ta pode ntende. I resultadu, mudjer meste toma vergonha na rostu. Mudjeris kriola é mudjer sen vergonha. É un mudjer ki ta manipula, é un mudjer ki ta, é, é, é ta, é, el ku dinheru na bolsu, el ta sta na mizéria. El ta atxa ki kel ómi ki el sai ku el, Alvês el tene más dinheru di ki kel ómi ki sta djuntu ku el. Kel ómi, ómi kabuverdianu tanbê, xa-m pâpia ku ómi tanbê, un kuzinha. Ómi kabuverdianu tanbê, poku ómi Oi, kel li bai pa ómi. Ómi kabuverdianu, ómi kabuverdianu é ka buru, é un ómi besta tanbê. Purki es ta sai ku mudjer Na se menti, el ta rinka se dinheru, asvês di se kaza, di se mudjer, di se fidju, di se di se safe, safe mo ki ta fladu, di se konta ki el ta guarda dinheru, asvês ti dívida el ta dexa pa el pode paga mudjer. Mudjer ku más dinheru ki el. Pamodi ómi kriolu é un ómi ki ka ta vive na sirklu di di liberdadi, é un omi maxista, é un omi ki ta pudera, é un predador di mudjer, é un omi ki ta ki ta sta senpri na jugada. I mudjeris tanbe nhos gosta di jugada, nton kuzê ki ta kontise? Nhos para di sai ku omi pa nhos pasa kel noiti interu sen gasta un sentavu. I bu ta ben inda ku dinheru troku na bolsu. Kel-li go ki N ka ta ntende. Xa N tirmina es live pamodi é mutu kurtu. Manhan N kre oia tudu mudjer, tudu omi ta konpartilha es live li oji pa bai u masimu pa mudjer toma burgonha na rostu. Kel-li é toma burgonha na rostu i pa omi dexa di da pa besta. Mudjer ta ba paródia sen dinheru. Ta toma moku, ta kume fartu inda ta ben ku dinheru pa kaza. Omi ta ba pa, omi ka ta pa roda sen dinheru. Nha gente, mudjer, mudjer kriola é maior manipuladoras ki N konxe. Abo modi ki abo ta sai pa paródia sen dinheru, vaziu, bu ta kume ben kumedu, bu ta bebe di kel, bu ta kume so marisku karu, bu ta bebe di kel bon vinhu, inda bu ta ben ku dinheru kasa. Ami N ka se mudjer, mudjer kriola é pa ba studadu. Tanbe kel-la é so ku omen kriolu ki nhos ta pasa, pamodi un merkanu, si bu ba utiliza un merkanu o un europeu asi, el ta odja-u pamodi bu ka ten valor. Bu ka bali nada, pamodi omen ki é omen é kel ki ta da mudjer risponsabilidadi tanbe di paga konta. Ka nu ataka omi so pamodi omi ka bali, omi kel-li, nau. Ami mudjer é kel ki N ta xinta na meza i ta fla, Alex, mi ki sa ta paga konta. Kel-la ki é mudjer. Ago mudjer ki ta spera pa omi, bu ta deta faxi ku omi. Bu ta disvalorizadu faxi ku omi. Omi ta koba-u, omi ta insulta-u, omi ta da-u ramoki. Pamodi inda u ki é inkrivel di mudjer kriolu, mudjer kriolu é moda é moda furminga. Nhos odja li. Inda ta sai el ku ses amiga, nun amiga ka ta paga, el ki ta ranja amiga. Pa sai djuntu ku nhos, ku se omi ou ku se namoradu, fla, kel-li é omi ki ben konta-m. El fla, Alex, so pa nhos ver pa mudjer ka ten vergonha go. N ka ntende nada. Ami as vezes N ka ta ntende nada, Alex. Ok, juro. E gaju ben fla-m si, Alex, mo, ami N sai ku pikena, pikena nu sta fixi ta namora, Nu sa ta saíba nos dos kantu el bai fla, Nu na buska nos amiga. Se amiga, ma el tinha três amiga pa el saíba ku el. Kantu el sai ku três amiga, es bai, es bai restauranti, pididu tudu koza, xinta na mesa, kume vinhu pa li, kopu sabi. Na fin das konta, el pensa ma amiga sta paga. Nau, kel minina ki sta namora ku el, pô-l paga tanbe pa amiga. El fla, Alex, ami kel-la N ka ta aguenta. N fla, pamodi bo é besta. Bu ta pagaba bu konta di bo ku kel algen, bu ta fla, na minis, nhos na paga nhos konta pamodi li é Merka, na Merka ka ta ningen ka ta splora ningen, li ka mestedu parazita, ka mestedu skravu. Agora, si abo é un mudjer ki kre djunta, akumula dinheru, bu sa ta bende bu kabesa, bu sa ta faze vida di prostituta, kel-la é muitu bon, muitu bon. Agora, ku N da pa sinhora, abo ka ta paga konta. Sinhora é kel ki ta paga konta, ok? Gente, muito boa noite, muito boa tarde. É só um questão que N traze a stilo de Alex. N ta papia duro e convicto na factos ki nos tudo ta odjal. Nhos fan si N papia mal ou N papia certo, si N sta estou certo Ou estou errado? Mudjer cabo-verdiana às vezes ta comporta ma um parasita. Por isso que es ta pari txeu. Por isso que es ta es tem um homem hoje, 2 dia, 3 dia, ah, dja es dá, homem é gargaz, dja tene outro, dja ta, ta fica ta, ta troca se e, e, e dinheiro, e mo bu ta cumpra um carro, porque se bali bu ta bende aquele carro, bu ta cumpra outro carro, é que assim não, gente. Mulher crioula tem que ten valor. Pa bu ten valor, bu ten ki respeita bu kabésa. Bu ten ki anda na verdadi, bu ten ki dexa di manipula ómi pa mostra pa bo é sinhora, bo ka ta paga kónta. Abo ki sinhora ki ka ta paga kónta? Abo bu krê ser sinhora manipuladora? Ma kel-li ka ta kontise. Ki ta manipula é prostituta, ki ta manipula é algen ki é makaku. I ta i si mudjer ta vive a kusta di ómi óra ki el sai, siginifika ki nhos ta faze omésmu papel ku ma ku prostituta, ku manipuladora. Nhos é ka sinhora. Pa bu ser sinhora, bu ten ki paga bu kónta. Bu ten ki ta ten pilar. Bu ten ki ta ser autosustentável na mumentu. Ago, mo ki bo na bika bu ta sai? Mo ki bo na bika bu ta konvida ómi pa leba-u fóra? Abo omi na bika ta ba konvidau pa nhos sai? É igualdadi, nu sa ta luta pa igualdadi. Igualdadi é ka so na kel ki nhos kre no, igualdadi é tudu kuza. Gentis, muitu boa tardi, muitu boa noiti. É 15 minutu des live li. É un manera di di mudjer ser más inpuderada. Si u kre ten puder, dinheru é puder. Ka bu vivi baxu di omi Ka bu bende bu alma, ka bu bende bu pesoa pa un pratu kumida, pa un garafa di vinhu. Pamodi kel-la. Bu ta perde valor ki ta bai ku ténpu. Nen garafa vinhu, nen un pratu kumida bu ka ta bali valor del. Pamodi ningen ka sa ta ba djobe-u pamodi dja bu sta tudu abandonadu. Nhos sabe modi ki nos sosiedadi é. Sen valor, bu ta perde valor. Nton, pur isu, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Mudjer, dja txiga óra di nhos toma juís. Sai ku bu dinheru na bolsu, faze kel ku ten di faze, dipôs bu ba deta diskansadu. Ningen ka ta txoma-u atenson, nun ómi ka ta ba pidi-u deta ku bo pamodi e da-u, e ta da-u bariga, stômagu xeiu, kaba dipôs bu ta da kel otu kau, bu sabe? É tristi bende bu kabésa abo ku trabadju, ku kondisons. É tristi, é un koza ki é lamentável. I mininu ta ben nase ku mésmu prubléma, piór di ki, purki el tene un mai doida i un pai iresponsável. Purki un mai, mudjer ki é mudjer, é kel ki ta finka se dos pé na txon ki ta sustenta se kabésa. Na Mérka, na Kabu Verdi N ka sai, ma na Mérka i na Európa tudu algen ta trabadja. Ka bu ben vive na mizéria mental sima bu sta na Kabu Verdi. Bu sta na stranjeru, stranjeru ten trabadju pa tudu algen, ten dinheru pa tudu algen, ten kreditu pa tudu algen, ten tudu kondisons. Ka bu dipende di omi, ka bu dipende nunka di omi, nunka ka bu adeta pa un garafa vinhu o pa un pratu kumida, nunka. Kela N ta garantiu propi, a non ser si bu tene prublema ben gravi ki bu ta da bu fidju kumida, bu ta ba deta pa bu pode ma ba trabadja, nha gente, nhos ba trabadja. Trabadju bu uza dinheru, bo na stranjeru bu ka meste bende bu korpu, ba trabadja, li tene trabadju, sa trabadju ka ten mon d'obra. Si é na Kabu Verdi, bu pode deta pa bu alimenta bu fidju, ma na stranjeru bu ka ten ki deta ku ninhun omi pa alimenta bu fidju, pamodi li trabadju ten pa tudu. Nhos dexa di ser manipuladora, malkakas, mentirosas, pesoas, un mudjer ki ta ser un mai, un mai, ki idukason ku ten di da bu fidju? Abo si bo é soltera, bu ten fidju inda bu sa ta deta ku otu omi pamodi di dinheru, pa poi bu nau. Li Stadu ta dau kaza, stadu ta dau food stamps, stadu ta dau dinheru i ten trabadju pa bu bai. Li bu ka pode vive ta spera pa omi pagau. Ami N ka ta paga ninhun mudjer pamodi sta speran. N pode pagau un dia, ma ka ta bai, ka ta pasa kel un dia. Ten ki ser dos dia pa bo tanbe bu paga. Pamodi mudjer ku omi é igual. É kela ki nu debe luta pa el. Muitu bo noiti, muitu bo tardi. Thank you, thank you. Nhos xeia, nhos konpartilha pa tudu mudjer kumesa kore, ma é la ki omi kriolu ta abuza di nhos, na nhos frakeza, na nhos ignoransia, na nhos feminismu, ki é feminismu, ki é ka maxismu, ki é ka nada. Nhos ta perde valor. Valor di un mudjer sta na postura di un mudjer. Bu kre ser sinhora? Xa mostra nhos li. Bu kre ser sinhora, bu ten ki ten bu kartera pa bu paga bu konta. Ok? Bu kre ser sinhora, bu ta tene kel-li. Ka meste txeu, xa-m tra so kel-li. N ka gosta di tra dinheru. Bu ten ki ten kel-li pa bu paga bu konta. Kel-li ki ta fladu sinhora. Bu kre ten puder, puder é na kel-li ki sta. É ka na bu korpu ku bu pa baxu nau, pamodi ta uza-u ka el ta bota-u. Otu algen ta torna ben panha-u, ta uza-u, ta torna bota-u. Bu ta fika sen valor. Kel-li ka ta perde valor, ma bo ta perde valor. Ok, muito boa noite. Thank you, thank you. Nhos konpartilha es live li. Thank you.